Ab'an laj Jwan wank sa' tz'alam. Kichalk jun li ixq, kixajok chiru li rey, pero wank jun xregalo xe'xk'e. Kixye li li rey chi kama'in, Ani junaq mas chaab'il taaxajoq, tink'e re li k'aru traj li xdeseo, tink'e re. Chan li rey. Kixajok li ixq. K'aru kixpatz' li ixq? Li k'aru taawaj tink'e. Buen, chan li ixq. K'am chaq we xjolom laj Jwan, chan. Taat'oroq chaq sa' li sek', taak'am chaq we, a' li regalo twaj laa'in, chan. Jo'kan naq laa'at saaj. Ch'ina'us leek'ab'a', pero ch'ina'us naq laa'ex tex'ab'inq rik'in raatin li Yos, moko ka'aj ta rik'in leesaajilal teek'e permiso ink'a' chixjunil tex'ab'inq wi' re naq li Qaawa' kama' li puerk aran teetooq xb'aan li Yos sa' leeb'een. Xkam chaq reheb' jun laj laj los que esperan Jehová le' sa' li b'e. K'a'ut? Wan chaq xb'aanunkil xmaa'usilal le'. Amén. Sa la ch'ool. Mas xch'ila mi naraj muchach moko choq ke texwaj wi' chukuyaq inmaak'a' re li Cristo texwaj wi'. Re li Cristo. Maxetaw hermano. Qilaq rub'el xtaql li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej ut Santil Musiq'ej. Chekanab'aq k'oxlankil li k'a'aq re ru nach'i'ch'i'in eere, jo' ajwi' li ch'a'ajkilal. Chenawaq naq ink'a' najt texwanq sa' eesaajilal. Jo'kan naq maak'a' na'ok wi' li k'aru teeb'aanu. Amén. Chenawaq naq moko najt ta texwanq sa' eesaajilal, jo'kan naq maak'a' na'ok wi' chixjunil li teeb'aanu. Chan li rey Salomón. Chunub' aawib'. Taw laana'aj, sik' aasiiy hermaan. Natawaak jun chi xaqam. Por eso laj tza mas naab'al li xk'anjelob'aal naqk'am chaq hermaan. Por eso xchunub' aawib' laa'at, jo' xye li qhermaan wulak a predicarle a'in moko xb'alb'a ta hermaan. Li xb'alb'a mas tiq. Pero b'antioxi re li Qaawa' naq wan saq'e, wan li hab', wan chixjunil. Maak'a' napalto' qe. Pe'yaal? Li qhermana Zaida wan jun li yoo xb'aanunkil. Laa'in qaye' xinyaab'ak k'a'ut. Kami'neb' raj asaa'ix chixjunileb' raj naq neke'xk'e raj 15 años chankin. Pero sa' xk'ab'a' naq wan apixil sa' ochoch, mak'e' ut raj 15 años. Ma nach'e'ok ta, ma natrab'ajik ta. Junes Facebook naraj chan xk'e. Pero ilomaq hermano. Yaal, mare maji' natrab'ajik. Ya sa' xk'ab'a' wi' chik naq maji' naket 15 años, jo'kan naq maji' najnaw xtrab'aj. Amén. Yage, kama xinyage, xinpatz' wankeb' ma wankeb' aj 14 años, pero maak'a'eb'. Entonces, chixjunileb' taakasa'ix wankeb' 17 años o 16 años. Yaal? Pero tinpatz' raj reheb' a'an, ma neke'xnaw k'uub'ank chi tz'aqal ru sa' kusiin? Taqsihaq li nakanaw k'uub'ank sa' ochoch, chixjunil li k'aru xk'uub'ankil, wan kaax, kaxlan, chixjunil li jalaw, li b'aqxul, chixjunil. Ha? Taqsihaq li nakanaw k'uub'ank sa' ochoch, laa'at saaj, moko wan ta li wank xsumatin ink'a' a'an li saaj. Wiib' wali ut ayi. Ma neke'xru k'uub'ank hermaan? K'a'. Oxib' ajwi' neke'ru k'uub'ank. Ma yaal ta b'an hermaan, ma wan xna' xmama' hermaan a'an? Yama chaq li yaal. Ilomaq b'i'. Por eso, naq wan 12, 13, 14 años re li saaj ixq, mas us ma sik' a novio. Yo chi ab'ink. K'aru aj aawe? Maak'a' aawe. 13 años con el hermana, ¿cuál es novio? 13 años. Se escuela yo. xsik'b'al. Naraj ru naq nasaqew herman xkoho chi atink. Ut naq ink'a' yoo chi tzolok ma na'atink. K'a'ut naq yoo xsaab'esinkil rib' naq nak'oxlak? Ay, aran mas sak'a xsaab'esinkil rib' rismal rixero xch'omal li re xko li xk'otb'eyaq ru narisi chixjunil. Pero ayu jun xamanaq sa' rochoch xmama. Mayamlesinb'il li plato, li xe', chixjunil li uk'al, ma ch'ajb'il ru. Wank xaq rub'el ch'ina ch'ina k'uleb'aal xmama k'a tut raj ki ch'ajon chaq ako' chan lix mama re ch'aj chaq b'ayaq ra uk'al waran a xartin waran nimpa chik mas chwo' li mol chi sa' rat rat wutz'ob trachu sa' ochoch chan a kuta naq maachare k'a' kat ati sora numtajel li tz'aj sa' ochoch pero sa' lix yu'am taakilaq pero ch'ina useb hermano aran neke'xb'alaq'eb' a saaj winq Mas ch'ina-us sa' xZaida. K'ajo' ch'ina-usal! Laa'in chik tisi suerte naq tink'am xZaida. Amén. Pero iyaye, wi axchaab'ilal at aakil, ayo sa wa. Aki nakaye k'alo pe xink'am xZaida mamá. Toq'ob' chaq erin we xb'aan k'a naxpuch iruyu sa' mas chuy xb'aan. Moko xawil li xchaab'ilal, moko xawil ta li xna'leb'. Por eso, ch'ina'us a quinceañera aran k'eeq aana'leb' taanaw naq aran xwulak jun li meta naq laa'at tikib' chik trab'ajik sa' 16 años tzol la trabajo. A'in chik moko chanchanaq chik laj 14 años. Chanchan ta neke'xye li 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 qahermano li na'b'ej yuwa'b'ej naq ak ch'ina xatk'ame' chik ko' anaqwan moko saajat ta chik. Anaqwan te'xye chik aawe wa'xin na'xin chik aawe us ta maak'a' kach'in. Wan jun aaloq'al chik, wan chik jun nivel tatwulaq wi' naq xatk'amok xatk'ame' chaneb' li na'b'ej yuwa'b'ej. Kama' naq kinaxwulak 15 años. Mare k'a' naraj trab'ajik, mare k'a' naraj taqlaak, mare k'a' na'ab'in, mare k'a' ntaqli re, pero a'an xraqe'. Anaqwan chik t-ok xtzolb'al jo' chanru tixye li xmama. Pero k'aru aj e, k'a'ut xyaalal? Porque wulak re hoonal naq xye li Qaawa' winq ixq xink'e sa' ruuchich'och', entonces wulak re laj Pedro. Amén. Ut naq wulak re li qawa'chin a'an, moko re ta xjun po wi' po traj wi' re naq toxe'xk'e li ruq' chiru xmaqab', Chinwank b'i at at wixaqil, ay xinb'aanu ajwi' li laaraab'al xinb'aanu, ok chi chala'ik, ay xraqe'. Pe'yaal ra rilb'aleb' neke'xjach rib' hermano. Yaab' yaab' A'in moko neke'xk'ut ta naq yaab'eb' sa' q'oqyink neke'yaab'ak. Xk'e rib' sa' ris hermaan, yoo chi yaab'ak aran. Pero ixq ink'a' yoo chi yaab'ak aran. Xwank us ta te'ril yoo chi yaab'ak aran. Jo'kan naq xye raatin li Qaawa' Dios chi jo'ka'in, Chekanab'aq xk'oxlankil li k'a'aq re ru nach'i'ch'i'in eere. ut li ch'a'ajkilal wan eerik'in. Hermaan, yookin chi xik 30 años laa'in. Sa' 24 de enero tinket 30 años sa' chihab' 2025. Ab'i tinyaak. Naq wanqat aajunes hermaan, maa'ani xk'ab'a' tz'iloq aawix b'ar tatxik. Tatxik chi b'ichank maa'ani yooq b'ar wankeb'. K'aru yookeb'? Dios, mas ch'a'aj rilb'aleb' ma neke'tz'ile'k rix toj saajeb'. Taakil sa' video yama ma tz'aqal sa' kuut eh sa' kuut wa wan naq waj taakil li wa ke'wank sa' k'anjel chan toj a ver li po. Moko sa ta naxk'e xloq'al li Yos ut tora k'uleb' naq traj xloq'al li Qaawa' eek'asi naq traj a ixqa'al, pero sa' xk'ab'a' naq wank ani yo chi k'ehok selar li xyu'am, k'a' chik naxk'ul li Santil Musiq'ej. K'a' chik. Kanab'omaq xk'oxlankil chaq li nach'i'ch'i'ink eere, kanab'omaq hermano. Wan 17 años aawe, k'e aprovechar laasaajilal. Mare tixye, mare maa'ar wi twulaq xmensaaj junaq sa' ixq qik'in, wan hermano. Wan. Pero chan ru taakol aawib' laa'at taaye li yaal. Pero wankeb' li Mare ma te'xnaw put. Ya hay celularito y ma te'xnaw. Mare t'o wan xcontraseña. Ocho, ocho número wan en celular li xcontraseña. Man tawoq re. Yaal. Maani tawoq re. Ut te'xnaw ta. Ya taak'e reetal naq wank celular moko tat-okb'enq chi xsa'. Hasta sumsu wank xcontraseña. K'a' te piana taak'oxla. Porque wank k'aru wank chaq. Pero mach'ajk'os re nasumati laat li wank xcontraseña. Mas us wi nakakil xmensaaj, mas maak'a' taaye re. Jo'kan naq kilati ixq. Kama li naman, rilb'al xcapítulos y versículo li Biblia k'a neke'ru, pero xcontraseñeb' si neke'ru. Amén. Kalaq'omaq xk'a'uxlankil li k'a'aq re ru nach'iilenk eere chan. Naq wank aach'ina celular laa'at sa' ixq kanab' xk'oxlankil li yoo chi ch'i'ch'i'ink aawe. Kanab' xk'oxlankil. Sik' junaq aamaatan sa' rochoch li Dios. Sik' junaq aamaatan. Kama' mana Heidi wank xmaatan. Pero ab'anan b'aanu ajwi' weent. Amén. Ma ta rej kita reek'ahom. Naq laa'in hermaan tinsik' naq inpaaltil moko laa'at ta tat-eek'anq re, laa'in tin'eek'anq re. Laa'in. Ut a'in reek'ahom re Efraín xich'ila ta li reek'aq ink'ut naq xutaman Efraín tat-ok xk'al wi' aanovio. K'a' tatwaj wi' laa'in libre wankin. Ut laa'at tataak'e sufrir. Kanab' li ch'ok celular hermano a'an yo ch'ilen kaawe sa' kusina mas kach'ila mamá. Teyal ako seb'al chaq ach'ok b'och chan kaxna. Kuan ani na mamá 2 minutos chik. Namay 2 minutos. Tampoco ali mucho. Actually, más que 10 minutos. Nache somos rebeldes. Por eso, pilana la yuwa nakachira, k'a'ut ink'a' taak'ut laachaab'ilal chiru. K'a'ut qasaaqix qasaab'il neke'elik sa' ochoch anaqwan. Xiwe. Xiwe sa' comedor. Xiwe sa' canteen sa' fried. Xiwe. K'a'ut ta chik mas tixtz'ilay mamá y papá. Xiwe. Ayo. Ani chapoq aawe. Ayo hermano. Ayo sa ayo. Pero matyaab'aq chan taataw chaqarayla la ch'a'ajkilal. Chanchan ta junaq naxk'ul junaq li saaj ixq okwel xk'amb'e mas xintitz xpuch'b'ale' xwiex oxib' chi winq was. Wen ayu k'e chi k'amb'e mare chi jo'eb' li ras amo'q aawe waqib'an kaatrab'aj ut oxib' aj kik'anaq aawe xwiex ut se' xmasil taawaqixik. Jare neke'ch'ab'e chi k'amb'e mas us el aynak a Juan chare el ay cho'oq el aqich koe. Manas naw ta jarwe wan se ochoch. Li k'aru taawaw, a'an ajwi' taaq'ol, chan li Qaawa' Jesus. Por eso, wi tatk'ame'q, b'antiox re Dios te'xik aapatz'b'al ma yat-elq'aak. Pero ab'anan, maak'oxla wi' maak'e junaq ch'a'ajkilal sa' aach'ool, wank sa' aach'ool jo'eb' wi tink'ame'q xye man Efraín, bet wank raj tchaalunk raj junaq tpatz'oq we. K'a'? Eh? Oyb'en lix plan li Dios. Il li yaye. Naab'al yookeb' chi tz'aamank chirixeb' li xaqil anaqwan, pero maji' maji' nanaw xyeekil rochoch. Yo xpatz'b'al li Dios, Qaawa', k'e naq wixaqil, Qaawa'. Ilmaq wi', malaj soben ut k'e li Dios junaq aj b'ichanel re. K'e Qaawa' junaq wixaqil solista, Qaawa', ut soro numtajel chi soben sa' ram. Mood mi naq taqla chaq li Dios re tawasiik li xq'aal. Ye naq li hermana ixq, li saaj ixq, Qaawa', twaj raj laj trompetist, Qaawa', chan. Ut mare k'a nanaw ch'e'ok, mare k'a nanaw puch'uk, moko tk'e ta li Dios re. Porque naw naq li Qaawa' sa' ch'a'ajkilal tixk'eheb'. K'aru neke'xye moko nasumen ta li Dios, moko nasumen ta li Kristo, xink'e oxib' in'ayuun moko xinsume ta, mas us yal insik' ajwi' injunes, chan xkoho xsik'b'al li re. Adiós, hermano. Aran neke'xye, hermano Efraín, xixb'oq jun hermano, katox k'amok li xk'am. Herman, chan. Xch'ola, xch'ola li tz'aam, herman, xye li, li qawa'chin naq paab'an, por naq xk'uluk jun xamaan rik'in xkoho sa' katox. Xb'een li kitaapaab'ank chan kir, tjo naq taak'e re laa wixqa'al. Nakanaw naq li kristiaan neke'xye yaal wi naqab'aanu ta. Yaal? Kanab'omaq k'oxlankil chaq li nach'iilank eere. Naru taak'oxla naq hermana Zaida, dos años rik'in li b'ichank ut k'iik yookat. Maji' nakanaw aatinak sa' musiq'ej naru naxye dos años. De tres años ok chaq mamá, papá, chikeb' li kok'al. De tres años ok b'ayaq chi ch'olaak. Por eso laa'at na'b'ej, mare nakakil wan xpaltil sa' k'anjel, toj k'iik yoo. Eh? Mare taw junaq ch'a'ajkilal sa' sa' cheb' a'in taye, Elen! Xqak'at wi' chihab' aab'anyoxi, Elen chokolakwa! K'a'? Kama' taakalakach'in wi' chihab' wan re, maach'a chik anako ch'awa' chankat re, nakak'e xjor chikan li k'a'ru re k'a' rawa jor re, xjor chikan, mo nakamsi. Pero taab'aanu re, mo nakakuy xmaak. Mo nakaye re, ah, wank tana aran sa jor, sa jor ki pues wank aran. Kaya naq sa wank pa chi xor chi wakate ko walal chi pero xanumsi. Entonces, hermana Zaida, k'e chi saho'k xch'ool hermano, tiq hermano wank chaq Estados Unidos, rik'in aachaab'ilal. Tat-ab'inq chiruheb', tatpaab'anq chiru. Kiye la mamá, ako loq'o chaq a'in, us chaq qamamá. Ayu k'e una qa-auricular sa' li perro, toja' escuchando chik. Tat-ab'inq re naq Dios tatk'e bendecir más sa' chihab' chare. Xinye chaq re naq xqak'e chaq li primer año le' sa' rochocheb'. Ka'ajwi' ninye naq tinixb'oq ajwi' chi sa' chihab' a'in. Ab'anan, hermaan, li rey Salomón yo xyeeb'al kanab'omaq chan. K'a' xye? Ma teeraj kanab'aq? K'a' yo xyeeb'al kanab'omaq li k'a'ru nach'i'ch'i'ink eere. Bueno, yo'qeb' sa' jun chik li versículo re naq junpaat tooraqe'q. Ink'a' elkaq ta kerim. A mí naxye sa' li primera de Pedro 3, 4. Primera de Pedro, capítulo 3, versículo 4. Ab'i naxye, Li tz'aqal xch'ina'usal li junjunq chan, a'an li xkoroon machan, a'an li xpo'on, a'an li ruq, a'an li takon machan li Qaawa'. B'ar we ch'ina'usal? Ilmaq be lee Biblia, hermano. Ojalá chi te'ch'oq keek'a. Ilmaq sa' lee Biblia. A'an li xtiikilal xch'ool chan. B'ar wan laach'ina'usal laa'at hermaan? Dios, ut chaab'ilin ta mamá, k'e junaq inka'xik hermaan, mamá chan, loq' junaq inkaj 300. K'e iriiq xch'ina xik, yakami rix po'rixik chi iqank. Toq'ob' ru xpo'rixik par yo chi iqan jarub' jarub' sentim chi jarub' ons chi nak'e chi xik. Como mas chaab'ilin ta mamá, loq' junaq inkadena. Axpori mamá ma wan ink'a' wan ink'a' pero no ona kut kut paab'an chi rix xa' us us ink'a' re xkoho xmamá sa' joyería Fray. Sa' xjayal k'ab'ru k'ab'ru joyería Fray chiru li Rapipan nik'oxla maak'e ru. Xkoho xpori mamá tin'ok ta ki' sa' joyería jo' nimal kixtz'aq pero tiene que tink'e re wixqa' re naq chaab'ilo'q chan. Yaal ajwi' ta naxye kink'aw wankil ta nak'ame' wankil choke'q mas us inkiib'aq wixqa'al. Neke'xkuy xtz'aq pori na'b'ej pori yuwa'b'ej. Pero il il hermano. xb'aan li Dios. Ye reheb' a tenamit chan li Qaawa', molomaq a matq'ab', molomaq a ka'xik, molomaq a aq'ol, molomaq a pulseer chan li Qaawa', ut naq taamol tatxik rub'el jun toon li che' ji xk'ab'a' taamuq xjalan li xq'oleb' chan li Dios. K'a'ut naq jo'kan xye li Dios? Laj Pablo yook wi' chi xyeeb'al naq li xch'ina'usal li winq li ixq chan a'an li xtiikilal li xch'ool. Tatrahoq, tatkuyuq, wank usilal aawik'in, a'an li wank sa' laach'ool. Maak'a' eb' intiqib'il chi chaab'il kimaak'a' inkuyum. Maak'a' eb' ink'e inkadena linka'xik kimaak'a' inkuyum. Moko aran ta wank aach'ina'usal. Por eso laa'at hermano winq, moko a'an ta xak'il re laasumaatin naq xak'am. A'an xak'il xtrab'aaj, nekak'il ah laxik sa' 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 k'al lix Marie, mas us ink'amb'al choq' re sumaatin. Jo'q'e naq twaj tink'am chik xiq'olok. Waj xerix hermano. Aj sak'a li ix na sak'a sa' ochoch, sak'a sa' k'al chirix mama. Oh, jo'kan naq kitinb'al a'in. Entonces sak'aaq sa' wochoch, sak'aaq chiwix xk'eeb'al inwa sa' k'al chan li winq. Xk'am li hermano. Moko xril ta xch'ina'usal. Kama'an ye jo' ewale', hermaan, naq xk'amok chaq li qana' qayuwa', ye xe'tz'aama rixaqil, moko neke'xnaw ti ru ana ixqa'al. Ajwi' xe, wale' aawixaqil xqak'am chaq aawixaqil awa. Ahora ninye chi kama'an porque kama'an xe'xb'aanu re inpapa chan. Xe'kol xna' xyuwa' xtz'aamaki jun li ixq, moko nanaw ti ru ana ixqa'al. Pero maa'ani xch'ina'usal xe'ril, hermaan. Wi traja re xch'ina'usal, ch'ina'usin aj laa'in. Ella. Amén. Naab'al awan, es que wan aj jun li ixq nakich qawa' aawixaqil tz'aqal naq nak'ul. Malaj ak xtib'el taaye rat, amos ak xtib'el, ay ak xtib'el. Ak yo chi na'ilok, kama' naq walal rik'in ay k'a. Wank laa'in a'an, ak wank wi' li ke mama, anaqwan tink'ut xfoot chawu, b'ar wank na'us taaye we, ma na'in malaj ana'in? Chan xmama rilb'al. Ya aaye, b'ar wank anake'ril anab'ej yuwa'b'ej hermaan? Ma naxch'ina'usa la ixq o ma rajal lix na'leb'? K'a'ut najal lix na'leb' neke'ril? Re naq us wanqat sa' aawochoch. Yaal tana te'xjosq'e rib' pero nunkeb' ajwi' junpaat. Pero wankeb' neke'xjosq'e rib' chi xamaan. K'a' chi naq taawil hermaan xkoho jilb'aq sa' mood chi wax fray. Aran nak'e xdesayuun, almuerzo, xcena. Yookeb' sa' josq'il sa' wiib'al. A'an a'in ink'a' naraj li na'b'ej yuwa'b'ej rik'in ralal xk'ajol naq naxye us sa' ixwaleb'. Ut neke'xye ralal, ak wan li we mamá, papá, maak'a' chi teesik', laa'in wan li we. Us, k'am chaq laawe, pero yiib' aawochoch, mach'e' chik aamamá, papá, toq'ab' ru chi yaab'ak aab'aan xekanab' rik'in, ay, xe'ok chi rib' kama' li mis rik'in li tz'i'. Ahora nak'uluk xb'eelom sa' ochoch, k'a'ut ok aawe, k'aru xinb'aanu aawe laa'in? Anda la mamá la ch'ook we, ut moko yo ti ch'ook xmamá, a la mamá la tikin, a'an yo chi ch'e'ok, k'an raj ab'ink. Jo'kan naq yo xye li Qaawa', li xch'ina'usal li junjunq moko a'an ta li xtiqib'ankil chan, a'an li xna'leb'. Amén. Ab'i chi chaab'il. Li tz'aqal ch'ina'usal li junjunq, a'an xtiikilal xch'ool ut li xtuulanil. A'an ink'a' na'oso' chan. Li tiikil ch'oolej ut li tuulanil a'aneb' li q'axal loq' chiru li Dios. Sa' rochochaqeb' laj paab'anel chan laj salmista David, junes b'antioxink ut junes b'ichank twanq aran chan. K'a'ut hermaan? Porque xe'xk'e rib' rub'el li xtaql li Dios. Ut naq xe'xk'e rib' rub'el xtaql li Dios, sa wankeb' sa' rochoch usta maak'a'eb' xtumin rik'in ik ut atz'am yookeb' chi wa'ak li po'r. Junes mol, junes mol, jun xamaan, junes mol. Junes ke. Pero saheb' xch'ool. Neke'b'antioxin, neke'xk'e tari' sa' rochocheb' chi tijok chiru li Qaawa', Qaawa'. Atikitoosa, jalan xtiel qawa sa' xamaan wechaq. A'an a'an li naxye li Dios, teeril lix tiikilal xch'ool. Kitaakil ajwi' xch'ina'usal junaq saaj ixq laa'at hermano winq, ch'e' sa' aab'ool xb'eenwa ma wan ma xak'e ahorro porque a'an traj ch'ina'us taatiqib'. Wan neke'xye, As, aj tz'alama' tink'am laa'in chan li qahermaan. Us, k'am laj tz'alama' pero taakil lix chaab'ilal moko a'an ta tz'aqal li real a'an yap'on. Ya moko k'a nekep'on rib' leex hermaan. Ilamaqeb' sa' ix ch'ina'useb'. Kaqeb' neke'ilok moko pon ta. Pero ayo rik'in laj tz'alama'. Ch'ina'us tz'uumal li re. Ayo xmaatz'urumal ch'ina'us sorry yan loq'b'il. Ma taakuy xtz'aqlal hermano King? Ha? Entonces, mas terto uq li ke'oksa chi aj kastiiy tink'am us wex tink'e xfalda. Pero wan jun li xjalanil. Traj xb'onb'al xtz'uumal li re, xmaquillaje, chixjunil re nak'atk'ut li xch'ina waachan o naj loq' ma makub'enaq tz'aqal. Kaya sa babas, ch'aj li koxb'alaqil laj tza. Kach'aj li koxb'alaqil kox ch'ina kuj sa ch'ina ch'ina koxtal xoreechani xjit re aakb'al ma xnaqali el chi sa'. Wara tinkanab' pero ma ch'ina us ta Dios tinkuy cha. Tinkanab' raj pero bueno. Jun chi naq xinch'ik waq' ani taachik ajsik'om week'ahom inkuyaq tana cha. Ut li Qaawa' yo xyeeb'al, Ilomaq xtiikilal xch'ool li qas qiitz'in re naq osob'tesinb'ilaqex sa' leerochoch. Saaj ixq, Dios naraj eerilb'al sa' leejunkab'al ch'ina'usaqaqex, wanq rahok, wanq tuulanil sa' leerochoch. Jo'kan naq maji' najtarach li Dios junaq aasumaatin. Ch'ina aach'ool. Pero oyb'een li Dios, como xk'ab'a' xinyaye, maasik' aawe aajunes. K'ata aawe taasume aj Estados Unidos. Ma nakanaw naq jarub' li re wank sa' ruuchich'och'? Toq'ob' aawu xb'aan. Nakak'ojob' aach'ool rik'in 50 dólar rajlal jun po malaj wiib' po, k'ojk'o xch'ool rik'in. Ah, kanab' aana'leb' a'an, yoo chach'iilenkil. Mare wank wi' chik junaq aj k'aleb'aal ch'ina'us na'leb', mare aj k'anjel sa' altar, naqaye, pero wank li ke Estados Unidos, ma achk aj eeke tatinsume wank, wank li ke. Tzora ama na'naw ta jarub' li re. Mas us naw ru li qas qiitz'in re naq sahaq aach'ool. A'an jun tinyaake. B'ar chare laa'in hermaan, ak chik chare toj latín. B'ar wan chaq aj latín, wan chaq Estados Unidos, ak xyiib' le jun tres nivel rochoch, jo'kan aj chik xqasume sa' celular, chan hermaan. Maakeek'amaq taxaq laawixqal b'ar kixk'ul chaq b'ar kitaataqla na'ko. Sume laak'aleb'aal. Yaal mare wank xpartil laak'aleb'aal pero tento taakuy xmaak, porque laa'o aj maak sa' ruuchich'och'. Maajun tiik xch'ool chan laj Pablo, maajun yal ta jun, ni pastor, ni profeta, ni apóstol, ni maestro, maa'ani jun tiik xch'ool chan. Us qawa' pastor tiik xch'ool, ah. Hermano Efraín maak'a' naxye, yo jun paas sa' wochoch, ink'a' ta tinch'ela chaq. Ah? Maajun tiik xch'ool sa' ruuchich'och'. Por eso, maak'i xb'ihomal li winq il li xna'leb'. A'an naq mas yoo chi tamk anaqwan, ma b'ihom, ma wan xkaar, ma wan rochoch, ma wan xch'och', ma wan xtienda, a'an b'i li twaj laa'inal. Ma wan aatiend xak'am aawilat? Dios, hermano, oxib' oxib' raq li wuq xaye li testimonio li junxilaq, oxib' raq li wuq li xk'am insumaatin, jalan xkolor, jalan xkolor, jalan hasta jalan xpaakul li kixch'inak'ama li wuq, oxib' kolor li wuq naq xink'ame' chaq chan. Moko yoo ta xyeeb'al oxib' nivel li rochoch insumaatin xixk'am k'a', toj xe'wiib'al xe'xwakli. Sa' na'leb' a'in sa' aach'ool laa'at na'b'ej yuwa'b'ej. Xtrab'ajinqeb' wan rochoch laawalal laak'ajol. K'a' aawe taach'ikeb' sa' ch'a'ajkilal. Wi ak ak us ak yo li saamil wan chixjunil k'a'ru re, b'antiox re Dios, pero a'b'anan k'iila xna'leb' mink'a' josq' k'e xna'leb' isya josq'il a wa' re naq tchalq junaq aasumaatin, ay, a ochoch a'in pero muja' eek'ank xloq'al li Dios chi sa' chaq re. A'an li taaye re. Jo'kan naq qak'ehaq qach'ool. Hermana Zaida, Dios ob'tesinq aawe. K'e laach'ool sa' jun chihab', sa' wiib' chihab', sa' oxib' chihab', k'e aach'ool chi b'ichank. Kixaket 18 años, tojo' kixye li Qaawa', Qaawa', laa'at nakanaw ma wank junaq li qas qiitz'in ajo'k b'e, a'b'an twaj laa'in naq taak'am chaq jo' li twaj laa'in. Tinril, tinxwenteni, ink'a' traqin roq ruq' awa' chaq at re li Dios. K'a'ut xk'aseb' chi xe'te'sak'e'q anaqwan? Nume'k xwan wiib' chi b'aq xk'etz'umal li ke'chiq'eq chaq. K'a' hermaan, qasik'aq li us rik'in li Dios, qasik'aq li chaab'il rik'in li Dios. Naxye li hermaan xb'ichank, Yo te agradezco por todo lo que has hecho, por todo lo que haces y todo lo que harás. Asi wank sa' raam li ixqi naq ch'ina'us yo chi elk, hermaan. Xaqab' aawoq, hermaan, a'in raatin li Dios. B'antiox aawe xawab'i raatin li Dios. Kanab' xk'oxlankil nach'ilen aawe, chan. Ut chinaq wi' sa' aach'ool naq laa ch'ina'usal moko a'an ta li wank chiqix, a' li wank sa' li qayu'am, chan. Hermana María, Dios ob'tesinq aawe. Ay li na'leb' xk'e Dios rik'in li k'anjel xeyiib', xek'uub'. Meeye chik, Ah, mas kaw xye hermano Efraín, k'a' moko kaw ta a'in, a' kaw naq ak wanq chik laawalal aak'ajol chi sa'. Ah, chirix kawil. Xaqab' aawoq. Hermana Zaida numen chaq arin, hermano. Tintijoq sa' aab'een, hermana María. Ewer xoob'antioxink rik'in wiib' chihab' la ministerio. Ut anaqwan toob'antioxinq rik'in 15 años yo xk'eeb'al li Dios. Mare moko jo'kin chaq laa k'a'uxl, ut mare ajwi' xtawman ch'a'aj chi sa' rik'in xk'amikil la k'anjel a'in, pero a ch'a'ajkilal a'an moko wan ta xwankil, sino ke wan jun wan xwankil, a'an li Kristo. K'a'ru tento teeye li Dios anajwan? Qaawa', laj tza ink'a' xruhan. Laa'at b'an xatru, jo'kan naq xoowulak sa' kutan a'in. Tatyaab'aq, tatch'uyinq, a'an sa' xk'ulub' taaye re, Qaawa', b'antiox, Qaawa'. K'a' ta raj ru tintoj wi' raj li k'a'ru xab'aanu maak'a'? Wi ta raj tinruuq raj tintoj rik'in a 15 pastel wahi' truuq raj, pero k'a' Qaawa' chaqat re, tintoj rik'in naq laa'in tink'e inch'ool sa'